Hi guys, haino hai lamsao ani channel o, hwnkhe tini hwnkhe kaisa jaga thangnai hin tongo, berainai, hwnkhe ang thangma loge loge norokno bo phunukna hin uansugo, phunuknai, hwnkhe o video rok khaiya balokha, vlog rok khaiya balokha, hwnkhe norok swngwi mano bo jaga thangnai hinwi, hwnkhe sanai tabuk. Tobo ani background rok nugwi mosari rok omo rok, kuno abo tang de, hwnkhe boro to tamo, tamo sanai abo to bara tongma ba sana thangkha hwnkhe ani nok bara ni dam 1100 se, Agartala o tabuk rogo 1100 manya hai se, kunu jaga manglak. A karon nok bo hai ta, naidi nok rok bo chikon sa hwnkhe, buini to jemon kisa jaga rok tongnai rok hwnkhe, bathroom bai latrine abo ek loge attach khe tangjak, o aswk pha se toya hai se kok ani. Kuno nok rok bai tulona khai maya, mane aswk toglak hinmani se. Aswk toya na. Kuno wngya, mane chwng aro tongwi thangnani bagwi se belai haya diba. Kuno aro thwiyasa tongnani bagwi ya belai. Boro thangnai hinkhe ang oroni chanda bo tangjak, risi tangjak, hinkhe norokno phunukano. Norok khe to ulta khai nugwi tongkha na. Ulta khai nugwi tongkha na. Norok jara wngwi risi nugwi no sai mankha na, mane bo jaga thangnai hinwi. Wngkha Mohamata wng Bon Kumari ma, Bon Kumari ma. O jaga thangnai. Hatai Kotor, Khamtingbari. Hatai Kotor ni Khamtingbari o thangnai. Norokno phunuknai, bwswk jora tei borok rok bang, ang waisa phano thangya kho. First time no wngnai, tini thangkha hinkhe first time wngnai, hinkhe bwswk jora tei borok rok bang, bahai khe rok mile, aborok kisa norokno phunuknani bagwi try khainai. Kintu ang thangma rok le phunuk manglak, langma rok bathakha hinkhe phunuk manai, je bathakmani kok rok sai manai ta, hinkhe kintu oklago kebo kwrwi wngnai hinkhe camera twinai kwrwi, kebo thangmani video rok tisai maya. Ang borok rogo bathagwi thangnai, oro bathagwi teisa norok bai kok saphi wnai. Tabuk thangrana, hinkhe abono aswk no wngnai nai tongdi. Nai tabuk, hinkhe nokha sinai. Ko naidi, helmet ni omo kak thangjak, hinkhe omono paina hinmani dogano thangwi swngkha, 250 taka hinwi, hinkhe 250 taka abono mane ang khwna phai lagi phainai hi haikhe sakha ta o swkango, abono khwna khwna hinmani thang thangjak kho, lagaya no, khwna swnai rogo lagi lanai, to thanai, hinkhe kaisa kok hinkhe bike se sujiya ani, naidi obostha. Miya se Biswakarma puja, kintu bike sugwi puja rok khaijiya. Ang bo Tilamura thangwi tongo hinkhe o dino miya. Nokha kha tabuk. Wngkha 12,162, bwswk kilometer nangnai gana thangwi. Naina rwdi norok bo, 12,162. A few moments later. Sadhupara light drop, bridge. Sadhupara ni bridge light drop. Aro bathakha. Kisa baire rok thangna ta. Songna naikha, tei sora sora songna. Aro kisa bathakha, guys. Yang norokno view kisa phunuknai. Montani hai khe naithothok wngwi tongo yang. View naithok wngwi tongo. Samang khe nuhugo, norok nudo nuhu nuhuya. Pura chumui bai gwdalwi naithothok khe. Chumui watwi phaina nai tongo kisa. Watwi phai rwkhe le kwrwikha. Watwi phai rwkhe bono beraina muchungo hinwi haino rwi phaio. Hatai kotoro puja naina hinwi waisa phano phaiya kho hinwi. Akon nogo tongna selekhe ba berai phaikha ta. Berai thangsi wano teisa nugwi nai. Hwnkhe tabuk ani bike ayang berajak. Nai tongdi. Sokphaikha. Abo yang bike matlangya, yang no parking rijak. Abo tabuk sokphaiwi kisa rest khaigana. Hwnkhe oyang bising thanai, thangwi norokno phunuknai je mansa. Hwnkhe baksa khe saimaya wngmano, hwnkhe ayang Tilamurani phaikha hwnkhe Agartala langma kwcharono hatai kotor. Baksa ano swngo dolrok, hwnkhe biyang khe ma thang hwnwi Agartalani, Agartalani hwnkhe Chandrapur, ayang hai khe Kasipur hai khe phaidi, ayang Champanagar lai phaikhe. Ayang malai phainai mondir o lama kinaro, ekbare lama kinaro, kuno corona kwrwi. Nai tongdi. Salo ba borok kisa kom khote. Sari hwnkhe teibo bangnai borok. Lama kinaro ekbar. Sari khe teibo jomonoi. Joto dogan aswk bai nai di. Mondir. Borok kisa kom kha ta, tero tero borok bangnai. Abo ekta se, tinta rok, charta rok, pasta rok khe teibo borok bangnai. Current thang paikha. Taibo tero tero biskango thang, oyang thang swnai. Moto mondir duita no aswk no. Kwnwi no. Ri dogan rok tongo, ri dogan. Line ko lama phai kina kina joto dogan ma. Sari khe taibo borok bonai. Sari khe taibo borok bonai. Nai tongdi. Borok bangsa tong hada, tere tere. Taibo oko sario. Sari rok phai mankhe ba jomong nai te. Sari rok to time kwrwi ba sari rok phai maya. Hwnkhe omo je time tong phuru no kisa nai thang se no. Mwnai bo parani phaijak, bo saichung se wngma tongo. Eko korai, je korai kana muchungnai kaimano. Oh, pura lama. Lawa hai se. Ri phutla, phutla bwsa bwsa, naithok naithok. Aswkno, yang aswk tai kwrwi. Sap koto ra? 100. Sari khe tongthokno de, teibo. Jora phaiya khoro ba waisa phaina hidi ta. Waisa rok phaina hidi. Twi kisa kha to. Twi kisa kha to. Chwrai rok ta tong. Chwrai rok simi ma kasi do, simi ya, simi nai gana ta. Chwrai. Dara chwrai rok simi de ka? Ha? Chwrai rok simi de ka? Nung kaimano? Haja? Kubui da? Kubui no. He kana. Kuche kude. Bisi ba? Nini bagwi 100 ta. 100. Bojra bai bojra? Aswk dong nini mwtai jora. 100. Kiri tonglaisa, kainwi. Ha? Ongko ang bo kaimang kho, hingke kana tong sui tongo. Kana musu phan to kiri bole. 100 taka. Kawan, taisa tongo ka. Kawan chwrai kanai. Kisa lama, jaga kwrwi bwla. Hingke lama o no joto ma khainai. Lama kina kina se hingke ba. Nai tongo, kintu chikon sabla hingke mane porishrom wngjakna kirio, khai rogo ta bono. Tobo kisa kai nai nai, ang age rogo mela rogo korai nukha hingke kana muchumani, hingke kajiya. Hingke tabuk kisa kai nai gana ta, nai tongdi. Chikon sasa phano kai nai gana. Guys, tabuk chosma tai kanai. Gari rok bo khai tongo, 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 khe tere tere thanai. Bono kirina kare. Are, biskang thare. Guys. Ore, ore, akon dihe. Guys, first time live ni kainai yo. Mo kaisa live vlog nai ta ani. Mela o phai korai kamo. Oh my God. Kisa porishrom wngjak tongkha, borok chikon. Channel mung tamo? Channel mung tamo? Sati Kwchwng. Sati Kwchwng. Chini dara korai kai bahut aram majagwi tongo. Nai kisa yang video kisa sadi, ang dara kisa sadi. Chini dara kisa mane, ang kisa ne. Chini dara kisa video kai. Korai kai kisa mane tongo. Next o kaisa ano mane korai mani sidi. Korai kai. Korai kisa thasai ya korai kai sidi. Yang korai ba yang. Hey, jana. Oh my God. Bolmura mela o khaijak, khaijak kotor korai kajak. Aske no bo korai khai aro manjakha. Kaisa next o customer kisa bangkho korai khai bagwi. Ang kisa tinare. Next o kaisa bangno korai khai bagwi. Ni amno hambai mela kisa tei video calling khai kisa. Bosor bosor ma khainai aro no. Bosor brum brum. Hambai jara, hambai, hambai. Tongre, chalangya. Nokre, kung ya, nokre. Tongsa suka, belai tongsa suka. Dimo, dimo, tongsa suka, tongsa suka. Sikon phano tongthago hai si. Lingjak khna, khaijago sisong tongkha. Siya, oro mela phaikha hinkhe ma kanai. To dara bai malai dara ni korai. Abo bisi ya, bro bo kom no nao. 50 taka. Bisi ya kom. Bisi ya, kom no nao. Joto mela o. Hinkhe noro dara no nukha hinkhe korai rok kalai di. Tongthothok no, aro first time phaio ang bo. Tai tabukno wngkha hinkhe kaham kwrwng tongkha hinkhe phaiphinai. Taibo. Phai tongkha. Mela ni thangya kho, ano watwi phai tong. Aro sokphaikha, Sadhupara bridge gana o. Aro tongkha da. Belai tongthokha, kisa srapsa ni bising phano. Tobo sari hinkhe taibo jomonai program rok tongo, hinkhe aswk tongmaya ani kam kwbangma, samung kwbangma, aboni bagwi bisi tongya ta, abono montri rok thangwi tongo, MDC rok tongsi, abono daiti phirok phaikha, chikon sa, mane o program phano, mane mela phano tongthogo hai se. Korai rok kamani nukha na. Hinkhe tabuk ani samungno khibi to sari khe tongmaya thangna nango. Hinkhe aswk no wngkha je mansa norokno tisai phunukha. Hinkhe haino hai aswk video kolokma nai tongmani bagwi norokno jotono hambai. Taibo hamjakma rwdi norok. Norok hamjakma rwkhe taibo ang bo video khainani bagwi kha srangnai. Aswk no wngsinai jotono hambai, tata. Bika bridge gana o tabuk oro thanai borok bwswk bai de wngkha jani mui kwthwng, mui kwthwng phalai tongo. Bwswk la aswk? Bwswk nana? Bwswk khaiwi? Oborok de, 20 taka khe phalo mwnai. Kaisa 20 taka? Thaichung, nwng hai taung thango. Nukhung to motha ta, loti motha ta tlang kha. Nini bwswk de abo? Nini bwswk de? Tam mung sa nini, nini mung tamo? Chiranjit. Nini nana bai mui kwthwng phalta na? Bo borok mui kwthwng phalai jao. Mo khe bwswk ba mui khung sukha? Mo bwswk? Nana? Mo bwswk? 20 taka. Mo khe? 20 taka. Hinkhe ano mui khung suk bai, mono rohor sidi. Chup di. Lama sini oro borok phalai tongo. Aboni bagwi ang ayang bathagwi borok nuhugwi bathagwi nokha kha. Mo tobo ang mui khung suk bai, mo tlang thang sini. Mo sini. Ang khe kisa kuchuk mani hamya ko, aboni bagwi loti chana muchungya. Mo bo abo gorna mane ang kuchugwi tong kho ta hamya ko, aboni bagwi naya. Khe o kwnwi se na sinai. He, mon na siri he. Naya, naya, nangliya, nangliya wngkha. O bike do khasi man nai gana ta. Nwng koi chana khe? Hai re, paper kwrwi ni bo kosto wnglai tongkha. Hwnkhe, he, mon na de nini. Rang na gari. Mo 20 taka, 20 taka do. Ha, nwng kwtwi paisa ri da. Kwtwi paisa ri bo. Da. Wngkha hinkhe mono school narwk siwan na? Mono school na siwan. Kosto wngkha ta nwng paisa mani, are paper kwrwi ni bagwi ani bo bike bag kwrwi. Da, da, da. Nana. Thangkha do, nana? Da, da. Oh, oh. Manglai ono ang nono video rok tisana kha ta do. Thangsinai, wngkha paina kha. O burchuni kuai dai samani, hwnkhe o paper no bo rohorwi, bo rohormani bagwi ang belai bwkha tongthokliya, tei bwkha tongthokjakliya, hwnkhe ang tabuk bono paper noi tero kisa kotor, 8-10 khe chikon, noi tero kisa kotor, bono kisa pai tlang rwnai hinwi bathangmani oro manliya, hinkhe tei kisa bwskang thangwi naigana ang bono mankha hinkhe pai tlang rwi sinai, tamoni hinkhe khariyok kha ta bono. Oro mankha, oro tin chaita dogan naiwi tabuk oro dara ni oro mankha. Hinkhe tabuk ang o burchano tlang rwnai khaiyokha, ang aboni bagwi tlang rwnani tabuk phal de paikha saimanya boni mui rok, tabuk ang thangwi bobai malai de malai no naigana. Nana, oi nana, oi, nini bagwi ang paper paitokha kha do. O nwng taising kuai ni, kuai no rohor kha hinkhe. Kuno ya, kuno ya do. Ang nono khairok kha ta, mano hamjagwi pai rw phai. Kuno ya, kuno ya. Nwng o nini loti rok, omo rok no dai rok hwnna bagwi ang pai rw phai kha ta. Nini kuai ni abo. Ang nono hamjagwi se rw phaio, kuno ya. Hamjakya. Oh, se, se, se. Oh, mane, he. Mane, iye nai, paper nai, oi, to pane, pan dugai rakse je, ida amare diya loise. To ami kharap lagse, to kine aniye dise. Dai rohor mankha bro no, do, nana. Nwng kaisa narwgwi kuai daisa di, tai buino dai rohor ita, do. Kuno ya. Hamjakha de sakha de. Nai de. Rang di. Da, da, da. Thangkha do. Hamjakha, dukho nango haisi. Mane bwkhao tamjani hai nango ta. Aboni bagwi twi phaijakha. Belai abono.